Mae pob gwarcheidwad yn clywed i'r alwad. Mae rai yn riofnus i ateb. Nid yw eraill byth yn ei chlywed, ond pan fydd yr Eryr yn galw dy enw, mae dy dinged yn lledaenu ei adenydd. Pennill un. Torodd y waw dros y mynyddoedd, gan baintio air ar dros y nef. Symudodd rhywbeth yn fy ysbryd, wrth i Eryr esgyn yn y gwynt. Roedd pob ddwyn yn dal i waw, roedd pob cwriad yn curo gyda'n calon. Am y tro cyntaf erioed, gwyddwn nad oeddwn ar fy mhen fy hun. Deffrodd i'r orb yn fenwylo, gan ddisgleirio fel ymralt fyw. Fel petai ser, yw hynna'n yn sibrwd, dyma dy amser i godi. Ragit gan codylygaeth, codi galon, mae pob diwedd yn dechrau newid. Pan fydd yr Eryr yn galw ateb a fi, gyda chalon fawr, saffaf yn gadarn, pan ddawr stormydd mi ffydaf yn redeg. Byddaf yn goleuni, yn dangos y ffordd i eraill, nid terfyn yw'r awyr, ond dechrau'r daith, fe'i crewydd i'n dysgu sydd i hefan. Pan fydd yr Eryr yn galw, mae gobaith yn esgyn pennill dau, pob blentyn sydd wedi colli dewrder, pob breuddwyd sydd wedi pennu, pob calon sy'n chwilio'n dawel, am reswm i gredu eto. Cerddaf gyda'r unig codaf y rai sy'n syrffio, herwydd bod yn warchodwr. Yw'r anheg fwyaf oll, mae'r Blaidd Gwyn wyth i ochr, yn ffidlon drwy'r nos dwysaf. Mae'r Eryr yn dangos y fori, mae'r orb yn goleuo fy llwybr. Nid yw'r adenydd craifaf wedi'w gwneud o blu, ond o ddewrder. Nid yw'r arwyr mwyaf yn hedfan uwchlaw'r byd. Mae'n sy'n cerdded ymhlith pobl, gan i'w helpu i godi. Pan fydd yr Eryr yn galw, atebwn ni, codwch eich geisiaw, canwch yn uchel, ffog yn headlight, gyda'i gilydd, yn galon, i'n wreiddiol, yn goleuni disglau. Mae'r Eryr yn hedfan am byth, mae'r Blaidd yn sefyll am byth, mae'r orb yn disgleirio am byth, gyda'n gilydd, rydym yn dod yn warchodwyr gobaith. Siwr gwarcheidwad, mae gerdd o ffantawelw, mae o'r benrawst yn disgleirio, mae llais plentyn yn dechrau, ac yna mae mwy o leisiau'n ymuno, net bod cor cyfan ymshefaru gyda'i gilydd. Siwr gwarcheidwad, byddaf yn dewis gobaith dros olwyn, caredigrwydd dros grew landeb, dewrder dros dawelwch, gwirionedd dros gelwyddau. Byddaf yn amddiffyn y rai na allan, sefyll ar i'w pennau i'w hunain. Byddaf yn oleuni yn hwysiwch rhywun, gwarcheidwad gwyddi. A lle bynnag y bydd angen gobaith, atebodd yr alwad, diweddglo. Un goleuni, un galon,
yw barhau.